Hai teman-teman, kali ini saya mau masak menu sederhana banget, yaitu masak telur tahu kecap. Tapi nanti saya ala-ala saya biasanya, seperti biasa saya masukkan buncis. Jadi sini ada tahu yang udah digoreng, tapi nanti saya goreng lagi. Kemudian ada telur, 3 butir telur, ada buncis. Bumbu-bumbunya ada bawang merah, bawang putih. Saya pakai bawang putih 3 siung, pakai bawang merahnya 10 yang kecil. Kemudian bumbu lainnya ada saus tiram, garam, bubuk lada hitam, ada kecap asin, ada kecap manis. Oke, sekarang kita masak dulu. Kita mulai. Oh, satu lagi. Biasa saya pakai chicken powder, bentuknya blok begini. Oke, kita masak. Nyalakan kompornya. Saya pakai minyak sedikit aja. Minyaknya udah panas, kita goreng sebentar buncisnya. Sebentar aja. Sampai sedikit layu, jangan lama-lama. Kecilkan apinya sedikit. Oke, kita angkat. Masukkan sini, jatuh kan. Kemudian kita goreng tahunya sebentar juga. Lama-lama. Minyaknya sedikit aja, nggak banyak-banyak. Kita balik. Kita angkat. Kita masukin lagi tahunya sampai habis. Tunggu sebentar. Kompornya saya matikan karena asapnya banyak banget. Kita angkat yang kedua. Kita tambah minyak sedikit. Kita tambah minyak sedikit. Cukup. Jangan banyak-banyak. Kita tumis bumbu-bumbunya. Bawang merah, bawang putih masuk. Apinya besar banget. Bawang putihnya kita tumis dengan sedikit minyak. Udah harum, kita masukin air.
Kita tambahkan air lagi. Boleh kita tambahin garam dikit aja karena nanti kita pakai kecap asin. Kemudian saus tiram, yang banyak enak. Kemudian kecap manis, terus kecap asin, lada hitam. Enak, banyak tuh enak. Oke, kita tunggu sampai agak mantap. Sepertinya tambahkan kecap asin, kecap manis, sorry, biar hitam banget. Kita tunggu mendidih sebentar. Nah, udah mendidih gini, kita masukkan telurnya biar dia warnanya coklat nanti ya. Kemudian tahunya boleh dimasukin, tahu yang udah digoreng tadi ya. Nah, buncisnya nanti aja, kalau ini udah matang, udah mau angkat, baru kita masukkan buncisnya. Oke deh, kita tunggu sampai airnya asat ya. Oh iya, kaldu bubuknya saya masukkan ya, lupa tadi. Sip, kita tunggu matang. Kita tunggu sampai airnya menyusut atau asat bahasa Sundanya ya. Oke, kita tunggu. Terus kita aduk-aduk sampai airnya menyusut. Buncisnya nanti aja kita masukkan. Nah, ini udah kering, udah asat. Kita matikan. Karena buncisnya udah digoreng, nggak apa-apa kita masukkan setelah kompor dimatikan. Kita aduk rata. Oke deh teman-teman, udah jadi masak tahu telur kecapnya udah jadi. Oke, tinggal kita nikmati.